Tuni date 18, 2022 ni ahi Boichong le ajipa kichen. Date 18 March 2022, he Boichong, Miss Boichong Elmun. Le, akichen ni gol la, gol ba ni hi de. Chalangka kamu la. Tua hi mo von le pasal mo von le so. Itobang ham ana ve o te. Hello, Esther. Monu, monu. Monu, makeup bol peh u ka veu. Makeup artist nu to monu. Bazar a to he beauty parlor jong hon he. Ka monu tuni a imo dan. Ji anei gol, ji nei masanga chu. Hoi, hoi thim thim ahi a, ji anei gol le hiti hoi mo jeng. Tua hi. Tua hi, tua ho hi nalai hi, ai, jate a result ana ve o te. Monu nungjui ho, aban ban hin ve sang kate na dei pen pen na kilhen un chu hi, Miss Themnu. Chulanga hu, nungah melhoi tah khat Jani alak pen nu aumin. Live bolna alak pen nu. Live bolna alak pen nu, a number na thum nu chu hin. Thethem mama. Thethem, ahe, Thethem. Tengle, hiche langa hin Miss Joya aumin, amai lecturer, damdei a. Physics teacher ahi e. Atele Antonia monu naonu jong ahi e. Artist jong, makeup artist bol them tah jong hin. Naki contact ji thei u e, contact number jong kei koma nan kithum thei u he. Chulanga hi ipi witness di dan dan a kisem sem khat aum. Ka lel. Amai vang mi melhoi tah hi namu lou u hitai, iba kilo ponte Jani. Alak lou pen nu chu. Vetsahna lai diu he, tua hi Miss Fanny, amau hi Miss Lecturer ahi, damdei a. Naki call ji thei u he, home tutor a dinga jong. Chulanga hi khang vetsah kit ning katin, monu to. Chi monu. Hung kigo chai lou lai hin. Ka lungset lheh vang vai khun khu a kan dalha diu hitan tuni le. Abana ama hi makeup bol nu hitai. Naki contact ji thei u he kati nu chu. Contact number jong noiya comment a nadei uva ahile kan pe thei u he. Nu chu hitai ma he. Koi sa go na lai he. Koima cha vang kisem lou ma hiti kisem. Nu um, makeup bol nu um lou pen a, a makeup a kisem ho chu lai. A khu ji. Langa number one. Langa number two. Langa khat ni na khu e. Langa khat hung kine, hung kine, chi ka dei pen ne chi. Kei vang ka jao poi. Ahi, Hejesi le aloi ho. Makeup bol pet lai, hel jo kati na dan. Pi khat hin lo, pat chon khat ve. Hel jo um a. Lai lam chong um a. Heneng Boy is here. Please. Please, subscribe Heneng Boy. Subscribe my channel. Lim ka dan, lim ka dan. Help Fanny and help Jess. Jesse. Ana subscribe pi teitei u o. Yes. Jesse in mounu kengkoh ahin sih be tai. Mounu jong kigot chai e hitai. Wow. Hoi val tai. Tua hi, hichan kiti le, ti hi hung hita a, chilanga hi, themkhat khat kisem nalai ve. Pasti lam song. Nai dan. Hoi thei uve. Mounu jong kigot chai tai, tua hi hung kigot chai le ready to go. Hoina cha o. Tua hi ka hung kigot chai tauvin, mounu. Chu he. Tua hi moupa kan vetsah diu he moupa. Kuk thima ka che chu. Chilanga hi moupa umin. Ahung kigot chai ding tai, ana ngah ha nu te, ten ten. Ten ten, koi ko. Makeup artist nu toh he, moupa sem nu. Chilang chu va va le na. Ama hi keiho Tuibul Block a jong lamkai hi KSO a. Wow, mounu hoi val tan hi. Kisem chai tai. Boichang. Smile. Thang Chongloi Jin. Nungah Themboichong nangma hi. Nungah Themboichong nangma hi. Hinlai damsunga. Hinlai damsunga. Ka ngailut le. Ka ngailut le. Ka lungset pen. Ka lungset pen. Ka ji dinga. Ka ji dinga. Ka khutsang. Ka khutsang. Na hitan. Na hitan. Nom nahi hen. Nom nahi hen. Da nahi hen. Da nahi hen. Hahsat nahi hen. Hahsat nahi hen. Vaichat nahi hen. Vaichat nahi hen. Chule. Chule. Dampet hihen. Dampet hihen. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Na ngailu jing inting. Na ngailu jing inting. Thinan. Thinan. Eikhen lhon tilouva. Eikhen lhon tilouva. Leiset ngaichat. Leiset ngaichat. Thildang jeh in. Thildang jeh in. Na khen ponge. Na khen ponge. Tia. Tia. Na khut jep. Na khut jep. Tua. Tua. Ahetu. Ahetu. Mipi le. Mipi le. Nangma. Nangma. Angsunga. Angsunga. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng. Lhagao Theng in. Pathen mina. Pathen mina. Kitep. Kitep. Kahitai. Kahitai. Tun. Chanu Themboichong, nangin neihin jui kit in lang. Keima Themboichong in, keima Themboichong in, ka ngailut, ka ngailut, ka nu ka pa, ka nu ka pa, ka sopi, ka sopi, chule, chule, ka phung ka chang, ka phung ka chang, hin dalha, hin dalha, damsunga, damsunga, ka inneipu dinga, ka inneipu dinga, na lim, na lim, hin bel, hin bel, kahitan, kahitan, nom nahi hen, nom nahi hen, da nahi hen, da nahi hen, haosat nahi hen, haosat nahi hen, vaichat nahi hen, vaichat nahi hen, dampet hihen, dampet hihen, dammo pet hijeng jongle, dammo pet hijeng jongle, ngailutna a, ngailutna a, pang jinga, pang jinga, thinan, thinan, eikhen lhon, eikhen lhon, tilouva, tilouva, leiset, leiset, ngaichat, ngaichat, thildang jeh a, thildang jeh a, khen lou dinga, khen lou dinga, na khut jep, na khut jep, tua, tua, ahetu, ahetu, mipi le, mipi le, nangma angsunga, nangma angsunga, Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng, Lhagao Theng, Pathen mina, Pathen mina, kitep, kitep, kahitai. Kahitai. Inchen semkhom dinga, Pa, Chapa, chule Lhagao Theng mina kitepna bon jesu kei tauvin. Hiche bana ma chun Ngamminthang le Themboithang hi tunia pat a nupa ahitai tia keima Pakai lhacha Pastor Munkholen in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min pana phongdoh ahitai. Pathen janggopsa mihem in khen tahen. Abanin khutbu hung kigomin, khutbu hi ahile masang lengho khangin jong, lengho thusei akitepnau pel louhel ding vetsahnan khutbu hi ana mangchauvin. Tunin jong chapa Ngamminthang le chanu Themboi ni, tunia Themboichong, tunia Pathen mina akitep lhonna, suhdetna le ngailut vetsahna, khutlem kibutopina phat inei diu ahi. Tun gollhang Ngamminthang in a-it pen, ana sana khutbu hin ladoh hen tin, tunia akitepna, hetjingna le suhdetna, angailut vetsahna dingin, aloinu, ajinu, ti dei tane, khut a hin bupi le phante. Tun chanu Themboichong in jong, tunia akitepna thucham ho suhdetna le angailut vetsahna hetjingna dingin a-it pen asana khutbu hi aloipa, ajipa Ngamminthang in bupi le phante. Tuni ho bol dinga lomchang amani akitep lhon tan, chuteng le nupa ahitai ti phondoh nau banjoma bol dinga lom kaji ahitai ti vetsahna amai khun ho toh nei hen lang. Chuteng le tunia kitep lhon suhdetna dinga hiche khutbu kibutona ho, ho chan kei in nga khat ijou tauvin Pathen thangvah pumin, kipapina ni bonchauvin khut a beh diu hite.